Mercedes C-klasa W203. Stukanie. Awaria dźwigni mechanizmu regulacji klap nawiewu, tak to się chyba nazywa. A co można zrobić? Cyk i cyk. Dajemy tu. To spróbuję zresetować klapy. Jeżeli po 30 sekundach to się nie wyłączy, to znaczy, że może trzeba wymienić cały mechanizm albo kupić zestaw naprawczy, ale ja to tak zostawiam. Bo mi to nic nie przeszkadza, wszystko działa, więc nie będę tego wszystkiego rozbierał.